ndithu mapeza zotani kumene zopeza ndi zambiri ndiponso zofunika kuti tisinthe ndi zambiri zimene ndi chikhulupiriro kuti mkati mwa ndimemu tifotokozera bwinobwino koma tapeza zinthu zambiri kuyambira nkhani ya amalisija ndi nkhani zina zimene tazipeza zofunika kuti boma liunikire kuti mwina kusintha kuti kupita chitsogolo zinthu ngati zimene zinachitika mbuyo zisazachitikenso. tiyambe pa nkhani ya Amaryllis President imene ili nkhani imene yamanga nthenje kwambiri miyezi yapitayi zona zili pati za Amaryllis Hotel. Nkhani ya Amaryllis Hotel idakalibe ku parliament paja tikudziwa kuti a speaker of parliament anasankha committee imene imaunikira zimene zinachitika ku pension ya ma civil servants fund ya ma civil servants komano anali asanapereke ndondomeko ya kuti apeza zotani ndipo akupanga recommend chani chifukwa chokuti chinachedwetsa I think amafuna kuti azapangeka interview maizamba komano kuti iwo ali kunja kwa dziko lino zinakhala ngati kuti zikuvuta komanso monga tonse tikudziwira amanena kuti sosana katha maizamba kubwera ku komiti kukakumana ndi komiti chifukwa anayitanidwa kale ndi kuti pali mlandu wina woti akayankhe ndi zimenezo zimaoneka ngati zasamwitsa koma monga tikudziwa tonse speaker alamula mulungu athawu kuna kuti mwina maizambawo asiye kaye komiti ipange finalize ndi ife tonse ndi chidwi kudikira kuti timve kuti komiti ibwera ndi zotani pakauniuni wawo umene anachita komanso monga ndanena kuti nkhani yafika kale ku makoti kumene monga ngati maizamba amanena kuti sakatha kupita kukaonekera ku komiti chifukwa ayitanidwa ku koti ndi pakali pano zili choncho komano tsopano ngati ineyo statutory manager chimene ndakapeza ndichonera kuti amene nkhani imatuluka poyera kuti anthu adziwe nkuti fund itapereka ndalama kale kwa amene amagulitsa hotelo zokwana 90 billion kwacha ndiye ineyo ngati statutory manager chidwi changa choti ndikufuna kuti ndione kuti kodi 90 billion tsopano ili pati chifukwa chokuti ngati fund ifeyo ndi ma asset managers athu tilibe paper lililonse losonyeza kuti tili ndi gawo kamwena umwini pa hoteloyi ndiye tikuona kuti tsopano ngati ndalama za nkhani ngati zimene zazapita koma tilibe paper lina lililonse losonyeza kuti tili ndi umwini zikhala bwanji mwina ngati kungatheke ndalama zathuzo atibwezere ndi chimene ndinganene ineyo pa nkhani ya Amaryllis pakale pano koma zinazo pokhapokha akomiti aku parliament abwere poyera nkunena zimene apeza ndi ma recommendation lawo. ndiye mmene mwafotokozera kuna kuti pepa lenileni loonetsa umwini wa chinthuchi Amaryllis Hotel mulibe ndiye koma ndalama 90 billion inapita kale kuchokera nthawi imene 90 billion inaperekedwa kufika pano ma profit akupita kuti akubwera kwa inu akupita kwa amene anali ainu ake Amaryllis Hotel inu musanagule ma profit akupita abe kwa ine aka amene anali ane aka Amaryllis Hotel chifukwa ife nakasindanena kuti tilibe pepa lililonse kuti tingatsate kuti pepa lathu ndi tinagula kaya ndi share yokwanira mwakuti ndi pakali panopo china chimene chikuti tabwisa ndi chimenecho chifukwa aliyense akudziwa kuti Amaryllis Hotel ikupitirirabe kupanga upaleti koma inalandira ndalama zokwana 90 billion kuchokera ku fundiko. ndiye mwina kuti inuyo mmene mwakhalira ngati statutory manager wa company imene recommendation yoyambirira ndionena kuti mwina kapena mutengekaye ndalamazo zibwerekaye chachidzikire kuti timaona ngati kuti mwina 90 billion athu chifukwa mukumbukire aja parliament committee aja ananena momveka bwino kuna kuti body inalipo isinabwere body imene yachotsedwa pakali panoyi inapanga chiganizo chonena kuti sikufuna kuti ipitilire ndi ganizo logula Amaryllis Hotel komano body ya imene inazabwera yachiwiri ndi imene itaunikira inaona kuti panali pofunikira kuti igule Amaryllis Hotel kusonyeza kuti inakhala kuti inali body yomwe ija dodolo wantambala sina kapita kwa Amaryllis Hotel nanga ngati iwo sana akana kuti sangagule ndiye pakali panopo chimene tikufuna ife nchiona kuti mwina mwachi ndalamazo anakatibwezera chifukwa chimene chimachitika ndichiona kuti ndalama zija zikakhala mfund sizimangokhala yayi zimapangidwa invest tini ma asset managers athu atatu amene ndalama zija tikalandira kuchokera kuboma timapatsa iwo aja kuti azitipangira invest pali Nico
a Old Mutual ndi a CDH amene wanda amene amapanga invest ndalama zathu zija. Ankhula pa anthu ena akupanga retire mwina sapanga retire mwezi uno ena mwezi watha kodi zimenezi sizinasokoneze ndalama zawo zokuti alandire? Ayi sizinasokoneze kwenikweni pakali pano chifukwa chokuti ganizo limene linapangidwa posegula pension anaganiza kuti angoyikamo anthu amene anali mzaka 35 kukhala mamembala a fund. Now anthu amene adzaka 35 retirement age ya mboma ndi 60 ndokuti anaina kuti agwire akhale mamembala a pension mwina for 25 years asanafike zaka 60 pakali pano pangotha zaka 8 kusonyeza kuti kwatsala zaka zina 17 kwa munthu amene anajoina ali zaka 35 kwatsala zaka zina 17 kuti azapange retire. Komano anthu amene akupanga withdraw kuti asiya ntchito mboma anthu amene akuti asiya ntchito mboma akamala ndi ndalama zawo refund amayenera kuti alandire ndalama zimene zili mu account mwawo zimenenso zili kuphatikizidwa ndi interest yochokera kuma investment. So anthu amenewo makamaka ndi amene angakhale ndi vuto kuti interest yo kulibe yokwanira chifukwa chokuti ndalama sizinapangidwa invest bwinobwino. Koma a retirement ndigaza kuti tili ndi nthawi kokwanira kuti titakhala kuti zonse za konzeka bwinobwino and ma investment aunikidwanso kawiri kunena kuti akupangidwa njira yabwino ndokuti by that time tizakhala kuti mwina mwache fund ija yapanga improve. Ndimafuna ndimvetsetse nkhani yonena kuti ino ngati a pension trust fund mumakhala ndi udindo wafotokozera anthu mamembaziwa ma civil servants kuti ndalama zanu pakadali pano tazipanga invest kwakuti chifukwa iyitu inangophulika ngati skando kupanda kuphulika ngati skando ndikuti anthu sakanadziwa kuti kuseri kuno kukuchitika chani. Kodi palibe udindo onena kuti inu ngati a trust fund muzafotokozera anthu mamembers anu kuti panopa ndalama tikuyika kwakuti? Funso lanulo lili ndi mayankho awiri. Ngati ma administrators tili ndi udindo womauza anthu aja kumapasa ma statement kuti azidziwa kuti ndalama zawo zikuchuluka mwakuti. Komano kubwera kumbali ya investment ndi manena ija kumakhala trustees board. Ndi board iyi ndimene imapangidwa ndi pakati panopo board imene imayendesera trust fund imene kumakhala mamembala 6 ochokera kuboma, 6 oyimirira ma employees, ma trade unions. So na anthu amene ajawo ndi amene amapanga invest ndalama zija. Ndi ma members ali ndi udindo kapena mphamvu olukuthekera kuna kuti afunse anthu amene akuyimirira aja kuti kodi ndalama zathu zikupangidwa invest bwanji ndipo phindu lake likubwera ndi mtundu wanji. Iwo aja ali ndi udindo umenewo ndi ufulu umenewo. Komano mwina sizimachitika mbuyo musindikudziwa ndisinabwere koma ali ndi mphamvu yowafunsa ma trustees representative awo aja kuti ndalama zathu mukupanga invest bwanji. Kusonyeza kuti anasokoneza zinthu ndi kuti ndi ma trustees choncho. Anasokoneza zinthu ndi ma trustees mena amapangira invest ndalamazo zimene ndapeza ineyo kuti ma trustees mena amapangira invest ndalamazo. Chitsanzo manena nkhani ya Amaris Hotel. Chifukwa Amaris anagulizana kuti ayigula pa 48 koyambirirako. Komano kumapeto kwake anazagulizana kuti ayigula pa 128. Anapanga decision imeneyo ndi ma trustees, si secretariat ya si bungo limene kuyendesa fund koma ma trustees ndi amene anapanga chiganizo chona kuti tipange invest kwa Amaris. Suko Amaris kokha komanso ma investment enawo aliwonse amene anapanga ma trustees aja. Iwo aja ndi amene anapanga decision ona kuti izi ndamazi tikapanga invest uku. Komano muno wake beneficial owner ndi member. Ndi chifukwa chake nthawi imene ndapitayi ndatha uje ni mwina ma 22 days ndili kufandi kumeneko. Choyamba nditakumana ndi ma staff onse ndinayitanitsanso ma asset managers onse anabwera ku fund kumene ndinakhala nawo pansi kuti andifotokozere ndondomeko imene amayendetsera popanga invest ndalama. Andidzana ali ndalembera kalata ma investment managers onse kuti ndikufuna kuti andipatse dongosolo la asset iliyonse imene anapanga recommend kuchokera kubungwe kwawo. Tsiku limene anapanga recommend ndalama zimene anayenera kuti agulire asset imeneyo ndi zina zomwe chifukwa mukamagula chinthu chija pamakhala kuti ntchito tina monga ngati ma consultants ndi ndifuna total acquisition cost andipatse ndipo nthawi imeneyo amagulayo payback period imene anawerengera inali ya mtundu wanji. Chifukwa munthu ukamapanga invest chinthu
chilichonse ukamapanga invest umayenera umadziwa kuti ndikupereka ndalama izi ndipo ndalama zimene ndizilandira pa period yokwanira mwakuti ndizakhala kuti chinthu chichamba kupanga ndalama ndiye ndauza kuti andipase nthawi imeneyo payback period yake inali bwanji komanso andipase kuwunikira kumene akuchita kuyambira pa 1 June chaka chino kuti kodi period imene ananena iwoyo panopo ikuti bwanji ikugwirizana ndi period imene chifukwa funso munafunso loyamba lija anthu amene akupanga retire mmene amayamba amene anali zaka 35 ndikuti ayina kupanga retire pa 25 nengati mukupanga invest ndalama za pension mmayenera kuti muonesese kuti kumene mukupanga invest ndalama zija mubwezere mupeze phindu lokwanira isinafike zaka 25 zija kuti munthu uja akamazapanga retire azapite ndi ndalama zake koma simungapanga invest chinthu choti chikupindulirani mwina after 40 years munthu wina wapanga kale retire ndiye ndafunsa onse aniko Old Mutual ndi CDH ndauza kuti andipase zimenezo kuti ndiziunikire kuti ndione kuti zikhala bwanji. Mukuonera program ya MBC Exclusive ndipo program imene lero tikucheza ndi Astine Singo, Statutory Manager wa Public Service Pension Trust Fund. Tupitiza ndi program ya MBC Exclusive ndipo program imene tikucheza ndi Astine Singo, Statutory Manager wa Public Service Pension Trust Fund. Asingo ndiye tinamva tukuna kuti asingo achotsa wina ali ntchito amene anampeza kumeneko ndiye pamene pasimusokoneza makafukufuku ofunikira mwina ndikozepo pamenepo ine sinachotse munthu wina aliyense kufikira lero sinachotse munthu nthawi imene a Register of Financial Institutions amandiyitana nkuti choyamba atachotsa bodi atayimitsa bodi ndi kunalibe bodi ntakayamba ntchito ine amene anali acting principal officer anamuyimitsa chifukwa ineyo ngati statutory manager malinga ndi lamulo ndikuti ndikugwira ntchito ziwiri ndikukhala ngati trustee komanso ndikukhala ngati wamkulu wa bungwe limeneli ndi ineyo napeza kuti anthu achotsedwa kale ntchito kunkhaniyo sokoneza zofufuzafufuza ndikutsimikizira ndikuti aku parliament anamaliza kale kufufuza chifukwa mafailo china chilichonse chinapita aku court ali ndi maumboni onse amene angafune kuti azapatsidwe nde ineyo sinafufute kapena kusokoneza china chilichonse cha umboni yayi kuti anthuwa ndipo anthuwa dziwa kwanga mmene ndikudziwira adakali malayi momono kusonyeza kuti atakhala kuti akufunidwanso kutsogolo kuno azapezedwa ndiponso amene akuyendesa zonsezo I think ndi udindo wawo nono waboma kuonetsa kuti anthu akhoza akapezera kuti akapeza pati koma ineyo kupita kwa ine sikuti ndachotsa munthu olo even ma staff anga sinachotse palibe staff amene ndapeza kuti ndachotsa ine alipo ma staff ena anapangidwa suspend ndi amene achotsedwawo pa zifukwa zawo chimene ndikupanga ine ndikufufuza kuti kodi amene anachotsedwawo anachotsera zifukwa zani moti monga ngati dzulo kunali ma disciplinary naitanisa disciplinary committee kuti ione zifukwa zimene anamuchotsera legal officer ngati zili zokwanira chifukwa legal officer anapanga suspend ndiye ndifuna ndione kuti kodi chifukwa chake cheni anamupangira suspend ndi chani ndikapeza kuti panalibe chifukwa chokwanira ndimbweresa kuntchito koma ine sinachotse wina aliyense tibwere kunkhani ya ma investment mwakambapo zonena kuti muli ndi ma investment muli ndi ma investors anu amene amakuthandiza ndi ma investment Old Mutual, CDH komanso Nico. Chifukwa chani tikuona kuti ma investment ambiri akukhala kwambiri ku hospitality kodi ndikuti kulibe madera ena amene mungapanga invest chifukwa tinamva pakati munapanga kwaya lifestyle boutique apa Amaryllis mwalowetsaso ndalama mu Blantyre Hotels Lilongwe Royals mukuoneka kuti mukutsamira kwambiri ku hospitality mwina inuyo ngati statutory manager mwazipeza kale zimenezi sikuti zimenezi zachitika mu nthawi yanu koma mwina pankhani imeneyi mukuunikirapo bwanji zimene mwanenazo ndizoona inenso ndazipeza ndiponso ineyo ndali wodabwa ngati munthu amene ndakhala ndikupanga za ma investments ama pension ku nthawi yatali yopamana 40 years naona ngati kuti kuli concentration in the hospitality industry ndipo funso limenelo ndinalifunsa chifukwa chonena kuti hospitality industry mene ili investment ina iliyonse imakhala ndi ma risk choyamba ndapeza kuti ku fund analibe risk and compliance manager ndiye ndapereka recommendation yokuti risk and compliance manager alembedwe mwansangansanga 2 ndinapeza kuti
kunalibe committee ya management imene machedwa kuti asset and liabilities committee. Ndapemphanso kuna kuti asset and liabilities committee ikhazikisidwe imene ndikazika ndekha. Chifukwa chimene zimayenera kuchitika nchona kuti asset manager akapanga recommendation yonena kuti tikufuna inuyo ndalama zanu tipange invest kwakuti, poyambirira imayenera kukhala ndi asset and liabilities committee ya company moja kuti iunikire zimene zija. Ndipo mamember a asset and liability committee amakhala mwina the principal officer, risk and compliance manager, planning and investment manager, manager akulu auditor amakhala pansi kuliunikira ujeni recommendation ija asanayitumize ku subcommittee ya board yopanga investment. Ndeyo aja amalemba ma recommendation awo. Chifukwa kumene kukundapeza kuti ali ndi ma economists I experience koma samagwiritsidwa ntchito. Zikuoneka ngati kuti mwina ndi mmodzi wachikulire kubungweku amene amagwirizana ndi ku board popanga maganizo achani a investment. Koma pamayenera kukhala committee ya ma managers. Ndi akaoneka ndeyo aja aliperekeno ma recommendations awo ku subcommittee ya board. Kuna kuti tinalandira izi taziunikira tikuona kuti tichite kapena iyayi. Ndezimene zonse zimachitika. Ndine ndapereka recommendation imene kuti tikhazikitse bungwe limene la ma members. Sopano kubwera ku nkhani imene mwanena ino ndizoona pali risk kuti tapanga invest kwambiri ku hospitality, anapanga kwambiri ku hospitality ndazipeza. Chifukwa funso loyamba limene ndinafunsa ndinaona kuti kodi tikukumbukira 2019 2020 tinali ndi covid. Nthawi imene ijayo mahotela anthu samagona, anthu samayenda. Nawo ndalama zathu zonse tazika kumene kuko. Itati covid ibwerenso simukuona ngati pali chiopsezo chona kuti ma investment amene akhoza kuti vuta. Ndi recommendation ina imene ndapereka ndiona kuti atilole aboma tibwerese cohort ina ya ma trustees, and these should be professionals. Yeah? I'm looking at one having a religious body. The Conference of Catholic Bishops, and the General Synod, the SCCP, the Muslim Association, my religious bodies are many member ambiri. Kuti kumene kokonso azitha kusankha munthu mmodzi. Amene azitha kupanga rotate every 6 years, 2 term yo azikhala 2 term. Ndimafunanso kuti kumene koko ndikumene kuzichokera chairman oyendesa bungwe limeneli. Eti? Komano on top of that ndimafuna kuti president wa law society akhale mmodzi wa ma trustees. President wa ICAM bungwe la ma accountants akhalenso member wa trustee board. Then president wa Life and Pensions Association amene amayendesa ma pension a private malawi monse mono, president wawo amene kawiri amakhala kuti ndi chartered insurer anayenso akhalenso member wa body. Ndokuti kukhala fairness kuti kuboma kuli anthu folo, private kuli anthu folo, then oyang'aniranso ma members kuli anthu folo. Chifukwa choti muzindikire nchonena kuti ndalama zimene zikuyendesa bungwe limeneli limene boma limayuza ndi ndalama za ife amalawi amene timapereka msonkho. So ifeyo ngati amalawi we are interested to make sure kuti kodi ndalama zathu zikugwiritsidwa ntchito bwanji za msonkho wathu. Tili ndi interest imene. Komano vuto limene ndaliona amalawi nthawi zambiri akangokoma msonkho kumene kukupita ndalama zawo ndikagwiritsidwe kawo ka ndalamazo nthawi zina sitikhala nazo chidwi. Panopo ndinena pano ndikuti anthu akundisira ine kuti single day statutory manager ayendese chinthu chimenechi. Koma inuyo ndikukumema ngati amalawi amene mmakoma msonkho mukayenso ndi chidwi chomafunsa ngati mafunso mufunsa inuwo kuti muzizindikira kuti kodi ndalama zathu zikugwiritsidwa ntchito bwanji. Fake zimapita kumene kuti ndi ndalama zanu. Munthu ukakhala kuti ukusiya ntchito ifeyo tikafuna kuti tikupanga refund, obviously tikupanga refund ndalama zimene tinalandira. Chifukwa amapanga administrator ujeni pension yathu ndi ujeni zamala pension administrators ndi amene amapanga administrator ndalama zija. Ndete munthu ukasiya ntchito timalembera kalata akuzamala aja wakuti wasiya ntchito mbwezereni ndalama zache. Ndiwo amayang'ana maleko zawo nkuona kuna kuti ndalama zimene tinalandira za munthu amene ndi mwakuti koma zakuti sizinalandire. Ndete mangompasa ndalama zake zimene zinalandira zija. Pamene magaps aja timadikira kuti zikabwera ndete zampatsa pamene pali vuto. Now chinthu china chimene ndakuonza ndichonera kuti ndifuna kuti ndipange interact ndi akuboma makamaka aku accountant general amene amalipira ndalamazi. Chifukwa tu ndalama za pension
ndi zimene timazitchula kuti deferred pay. Munthu ukamagwira ntchito umalandira salary ya pa mwezi ija amakupatsa ndalama zako, koma 5% ija una akudula ija ndi 10% anayika employer uja ndi deferred pay manager sikulandira pano akoma kuti uzalandira ukazapanga retire koma akudula. Ndipo pali lamulo la Pensions Act limene limanena kuti employer aliyense akandula munthu ndalama za pension aonetsetse kuti pokwana pa 14 mwezi winawo ndalama zikazikhale zitaperekedwa ku pension administrator. Manimvetsetsa ndipo kupezeka kuti aboma ikutha 14 days ndalama zisanampereke. Ndikuganiza kuti ineyo maganizo anga sinapanga ingenje amene amapereka ndaluchi, koma maganizo anga ndikuganiza kuti mwina mwache pamakhala kusamvetsetsana kapena kusamvetsetsa amene amapereka ndalama zija amaona ngati kuti mwina si priority kuti azitumize ndalama zina. Ngasi boma ndi chinthu chachikulu chena kuti chigawekeke ija zina zipite ku health zina zipite ku zimene zili zomveka, koma anayenera kuzindikira kuti ndalama za pension ndi priority. Chifukwa lamulo likunena kuna kuti munthu amene sapereka after 14 days ayenera kuti ayimbidwe mlandu olokwadzisekeredwa kumene. Ndokuti palamulo amene akuyang'anira ndalama za boma zosapereka za pension zichi pali kuthekera kuna otakhoza kukatsekeredwa. Chifukwa lamulo silikupanga exempt kuti boma kapena private employer akunena kuti employer aliyense ayina kupanga zimenezo. The next step ndifuna ndipange nawo ingenji akuboma kuti tionetsetse kuna kuti ndalama atipange clear atipatse. Chifukwa akatipatsa ndikuti kukhalanso magapu kuma members account munthu akasiya ntchito panjira andira ndalama zake zonse. Asingotibwereso kunkhani amaliriso hotelo kucha Chabwino 90 billion inapita ma profit sakubwera kwa inu. Kodi ababa amalawi akhale ndi chitsimikizo chani makamaka ma civil servants amene zili ndalama zawo akhale ndi chitsimikizo chotani kuti mlandu uwu there will be a logical conclusion. Chifukwa ku Malawi kuno milandu yambiri ngati iyi high profile imapeza kuti wangopotera. Kodi ndalama izi sizinapotere izi? ndalama zimezi sizinayenera kuti zipotere. Chifukwa sikuti ndi ndalama zamasiye zili ndi ani ake, ndipo ani ake wali moyo akugwira ntchito mboma. Ifeyo ngati ma stakeholders amene sitikugwira ntchito mboma koma anatidula msonkho tili moyo ndipo tikumva kuti ndalama zathu zimene tinalipira kuti boma lipatsa anthu pension amene amatithandiza tikapita kuchipatala kapena amene akutiphunzitsira ana m'masukulumu akazapanga retire azapeza popumira ku pension kwawo tikumva zonsezi. Ndiye tinayenera kuti tonse tithandizane kuti tionetsetse kuti nkhani imene isafere malere ayi. Chifukwa vuto limene lili ku Malawi kuno ndinene pano popoyera pano tili ndi anthu ambiri ophunzira ku Malawi kuno, ena ali ndi ma masters 4 ena ma professor sikuti sakuzindikira zimene zimayendera zinthu akudziwa andi chofunika kuchita akuchidziwa. Ndi panopo ine monga kandanira kuti kumene kunaperekedwa 90 billion imene ili zili ndalama zathu za misonkho, ndalama zathu za anthu amene akutiphunzitsirana amene akuyang'anira makolo athu m'midzi makapita kuchipatala tizitenge ndalamazo zipezeke ujeni. Ndi chikhulupiriro kuti Honorable Baba Malondera MP amene ali chairman a committee imene inakhazikidwa ku parliament kuja kuphatikiza speaker parliament nawonso akuzindikira kufunikira kwa ndalama zimene ndanenazo kuti zibwerere, ndipo iwo sukuti angangokhala phe kuphatikiza mabungwe ambirimbiri kuli Law Society kuli mabungwe ambirimbiri kumene anayenera kuti atithandizire kuti aone kuti ndalamazo zibwerere. Zikhala zinthu zomvetsa chisoni kuti zingokhala ndalamazo nakaine sindanena kuti kuli 90 billion yapita ndi anthu tichitapo chani tijoinane limodzi kuti ndalamazo zipezeke kuti zabwerera ndiponso zibwerere kumene koko ndi interest. Maotsiriza pa nkhani ya amaliriso hotelo ndotani? Malawi itu nkhani imene imapweteka kwambiri. Olo ineyo ndikuti ineyo ndisinapite kumene kuku imandipweteka chifukwa cha msonkho wanga mene ndapita kumene ku ndakaziona zinthuzo ndakonza. Mwinanso china chimene sindinanene kuma maliziro kuno anthu amene akugwira ntchito ku fund kumeneko chimene ndikuchita ndikupanga kusintha mindset yawo kuti akamachiona chinthuchi asachione ngati kuti ndalama zamasiye. Ndaona tima expenditure tinake timene timachitika timene timationa ngati kuti
sitimayenera kuti tichitike chifukwa anthu ogwira ntchito kumeneko azitenge ngati kuti iwo ndi antchito. Munthu ukakhala wantchito anakulemba kuti uziyala bedi ya bwana suti ifa choti wayala bediyo ndo kuti uzikagona pa bedi pa bwana yayi pa bedi pa bwana mpogona abwana amene ali mamembala a pension iyi apo maphunzitsiwo ndi ani ake achinthuchi. Ife amene tikugwira ntchito tikhale ndi mindset yonena kuti ndalamazi sizathu nzaini yake ndiye tikamapanga ma expenditure tizipanga ma expenditure ozindikira chimenecho. That's number 1 imene tikupanga ngati mindset ya ma employees. Kuma trustees ndenda kuuza kuti ndapanga recommendation yoti tisinthe kuujeni oyendesa chimene chibungwe chimene eventually ndaperekaso ma recommendation munthu ofunikira ma qualifications ake kuti achite zimenezo. Kuboma ndakuuza kuti tikapanga ingenje akuboma kuti akhale kuti akuzindikira kuti iyi ndi deferred pay ndalama zibwere manimvetsesa. Koma kutsirizira kwa ineyo nchona kuti amalawi tikhale ndi chidwi ndi bungwe limeneli asandisire ineyo ngati Sten Singo chifukwa choti ndine statutory manager chinthu chili chathu. Pamene pali pothekera kuti tiyankhule tiyankhule nkhani ya amali simwanenayi aliyense Malawi aliyense akudziwa pamene pana khota njira akupadziwa tione kuti tonse taona kumathero kwake kwa nkhani. Zikomo kwambiri. Sten Singo tathokoza kuti tinali modzi mu program imeneyi. Zikomo kwambiri inenso tathokoza. Pamene poso ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya MBC Exclusive ndipo program imeneyi lero timacheza ndi Sten Singo, statutory manager wa bungwe la Public Service Pension Trust Funds. Munali ndine Kumbukani Phiri mwakoma nonse. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.